Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún Ruáingga asé, aññí ekkán bekkúnoré ekkán mesej zanair. Onorá mesej yián zon zon fúni fara engorí ekká share gorí diba. Ki mesej hoilé yián aññí ekkán Bormár babute ekkán hotá hoóir. Onorá tó gom laileyó share goríba, gom no laileyó share goríba. Aññí oinno hotá hoiddé noó, yián ekkán Bormár babute ekkán hotá hoitó saidde aññí. Bormár, añárar decór babute ekkán hotá hoitó saidde aññí ki. Añárar decór babute ekkán ki hotá hoilé, añára alhamdulillah eçé Bangladecór mazé aiccí de aijja 9 bosór ói giyói. Bangladecór mazé aiccí de ho bosór óiye? 9 bosór óiye. Ki 9 bosór mula óiye de, añára ódun eçé kemfór mazé ódun leéthar tuillé uá, basi óre ódun leéthar tuillé. E leéthar iíne añárálla ki gorér ar ki no gorér, yián ekká zainto sair. Ar añára Bormár mazé hoóñtte zai faijjúm de, añára Bormár mazé hoóñtte zai faijjúm de yián. Yián ekká sual gorídde aññí onoráre. Ki Bormát zai faijjúm náki zai no faijjúm? Yián ekkán sual gorír aññí onoráre. Onorá yián sualor juab diya bóli acá gorír. Fura Ruáingga fúni fara fán añár mesej yián onorá gora share gorí diba. Tóile kiyólla hoilé añára aijja 9 bosór mula ói giyói Bangladecór mazé aiccí de, añárattún fuzi ainor. Tóile ekkán gór loiyé de tole fán fán, caça fán fán. Ekkán gór loiyé de añára tole fán fán, caça fán fán. Iínor mazé ki añárar fuzi ain tákibo náki añára tákiyum náki añárattú ziyán dhoóñr íin tákibo? Buijjó né, Bangladecór mazé aiyóre córom háiya uçí giyói fán ói giyói. Bangladecór mazé aiyóre córom háiya bekkún giyói fán ói giyói. Kiyólla hoilé bekkún de asé marketing gorér. Idor mazé de asé age fura berar, Id kurbanor mazé berar rasta baçá. Mobail no accíl añárattú Bormár mazé, cók aiyéci gorí no fari. Bangladecór mazé aiyóre age añára cók aiyéci gorír. Yiánolla añáttu Bormár mazé zaito mone no hoódde félla. Bormár monot no uçédde félla. Yiánolla bóli añárattú Bormár monot no uçédde né, eçé cók aiyéci gorí farir. Bangladecór mazé ángoi Bormár monot no uçédde né, obá aijja ókkol ekká Bormár monot goró na. Nizor otón no né, nizor otón hoóde yián imanor eddók bóli hoór. Te añára nizor otón gála háraiyóre eçé ar zonor decór mazé roiyí. Eé? Toi aññí ekkán sual gorír de, sualor juab yián onorá diyaibó bóli acá gorír. Toi añára yián Bormár mazé zaiyum, faijjum de hoóñtte, yián ekkán sual gorír. Yá Bangladecór mazé 9 bosór ói giyói, náki aró 9 bosór táa foribó? Toi añára Borma, eçé giyar mazé Kutufalor mazé leéthar tuillí, leéthar iíne ar gorér ki añárálla? Óine? Eçé leéthar iíne añárálla gorér ki? Yián ekkán gorí añáttu zainto mone hoór. Tóile ei enguri enguri de mane ki, añáttu eçé decór mazé, Bangladecór mazé asé, ar zonor hórat hái, hórat hái boi táile de honó noór bazi ókkol. Ó bazi ókkol boi táile hórat hái táile noór. Tóile aññí ei sualor juab yián onorá diyaibá bóli acá gorír.